Dia bawa balik Hajar Aswad ke kampungnya di Hajar, di Ahsa. Dia simpan selama 22 tahun. Ya Allah. Hajar Aswad pernah kena curi. Pernah, 22 tahun tidak ada di lokasinya sekarang. Oh, 22 tahun pernah diambil Hajar Aswad itu ya, disimpan di rumahnya. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indorek TV. Oke teman-teman semua, apa kabar kalian semua? Semoga sehat-sehat selalu dan selalu dilimpahkan rezekinya dan selalu dipermudahkan ya segala urusannya. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita masih lanjut melihat ceramah Ustadz Datuk Badlisa Alauddin lagi guys hari ini guys ya. Jadi kalau kemarin-kemarin kita sudah tengok ceramah-ceramah beliau yang bagus-bagus, kita lanjutkan lagi guys supaya kita juga dapat pahala, dapat amal ibadah ya mendengarkan ceramah-ceramah Ustadz seperti ini. Nah, ini dia ya. Ceramahnya sudah ada di channelnya beliau Badlisa Alauddin Official. Jangan lupa di subscribe ya guys ya kalau kalian belum subscribe. Tajuknya itu tanda kiamat lagi nih ya, masih dalam tanda kiamat ini guys, penghancuran Ka'bah. Nah ini penghancuran Ka'bah, tanda-tanda kiamat. Oh nanti juga bakal ada penghancuran Ka'bah, tapi aku belum tahu ceritanya seperti apa guys ya. Jadi langsung aja kita tengok ya guys ceramah Ustadz Datuk Badlisa Alauddin yang satu ini. Yuk. Indorek, Yaitu penghalalan Al-Baitul Haram dan kehancuran Kaabah. Oh, kehancuran Ka'bah. Kaabah hancur lah. Jaga dia poleh macam mana pun hancur juga. Oh. Mungkin ada di kalangan tuan-tuan puan-puan heran. Kenapa Kaabah hancur? Tanda kecil kiamat. Ini kita kena faham. Masih tanda kecil kiamat guys ya. Ka'bah hancur itu nanti Ka'bah hancur, tapi itu masih tanda kecil kiamat, belum tanda besar ya. Kenapa ya? Padahal itu kan sesuatu yang besar banget kalau Ka'bah sampai hancur ya. Manhaj penulisan Dr. Yusuf Al-Wabil. Okey. Kita kalau mengaji kitab, kita kena faham siapa menulis dan apa destinasi kitab itu. Baik itu kadang ada orang dia daripada Kuantan nak ke Kuala Lumpur. Jadi dia kena faham perjalanan dia akan destinasi Kuala Lumpur. Jangan tanya kenapa tak lalu Jemaluang. Kenapa tak lalu Mersing? Ada jalan Karo Highway, ikut Karo Highway lah. Sama juga mengaji kitab kiamat, belajar tulisan Yusuf Wabil. Jangan kita baca kitab lain tanya kenapa Yusuf Wabil tak buat macam orang lain. Dia berbeza-beza. Beda-beda ya. Yusuf betul. Al-Wabil dia letakkan hadis ini dalam tanda kecil. Kitab lain letak dalam tanda besar. Oh. Apa sebab? Metodologi masing-masing. Iya ya. Berarti ada kitab lain yang letak bahwa ini tanda besar ya. Berbeda-beda kan, tulisan orang tuh beda-beda. Cara sudut pandangnya juga beda-beda ya. Nanti ada huraiannya. Sebab kata Dr. Yusuf Wabil, dalil tanda besar kiamat tak menyatakan penghancuran Kaabah. Nanti dalam tanda besar nanti kita akan jumpa hadisnya. Inna sa'ata la takunu hatta takunu 10 ayatin khasfu bil masyriq, khasfu bil maghrib, khasfun bi jaziratil arab, wad dukhan, wad dajjal, wad dabatil ardi, wa yajuj wa ma'juj, wa tulu'u syamsi maghribiha, wa narun takhruju min qu'rati adnin tarhalun nasa. Kiamat tak akan berlaku kata Nabi sehingga berlaku 10 tanda akhir. Pertama, gempa bumi di timur, ya, gempa bumi di barat, 3 gempa penjuru bumi di jazirah Arab atau semenanjung Arab. Itu kemarin juga kita sudah lihat guys ya ceramah tentang 3 penjuru bumi itu yang akan hilang di muka bumi itu. Nah itu tanda-tanda kiamat juga. Kalau kalian belum nonton ada di channel aku guys ya, cari aja 3 penjuru bumi yang akan hilang di dunia tuh. Dari ceramah Ustadz Datuk Badlisa juga ya guys. Kemudian keluarnya asap, kemudian keluarnya Dajjal, akan keluarlah binatang daripada bumi, kemudian keluarnya Ya'juj Ma'juj, terbit matahari daripada barat, dan api akan menghalau manusia dari Adnin, daripada Yaman. Dalam riwayat yang lain, wal ashiratu nuzulu Isa bin Maryam. Tanda ke-10 turunnya Isa bin Maryam. Ini hadis dalam Sahih Muslim. Tidak ada disebutkan Kaabah hancur. Jadi kata Yusuf Wabil, dia berpegang bahawa Kaabah hancur tanda kecil. Dan itu pendapat dia. Kalau tuan-tuan ada membaca kitab lain mengatakan tanda itu tanda besar, itu tuan kitab tu punya metodologi. Kita punya metodologi ini. Kuantan, Kuala Lumpur, Karak Highway. Tak lalu Jemaluang, tak lalu Muazzam. Dia ada jalan dia sendiri. Jalan sendiri. Baik, muka surat 183 disebutkan, kemudian keluarlah seorang laki-laki dari Habsyah bernama Zu Suwaqataini, lalu dia akan menghancurkan Kaabah. Ini kita cerita tentang Barack Obama tadi ya. Dia bongkar batu Kaabah satu persatu,
mengambil perhiasannya dan mencabut penutup kiswah Kaabah. Dan perkara itu akan terjadi di akhir zaman, ketika tidak ada lagi di muka bumi orang yang menyebut Allah, Allah. Masih Justru jauh. itulah Kaabah akan tidak lagi dimakmurkan selepas penghancurannya, sebagaimana disebutkan dalam pelbagai hadis sahih. Dalilnya hadis halaman 183 yang bawah itu tak ada matan. Al-Imam Ahmad riwayatkan dengan sanadnya daripada Sa'id bin Sam'an, dia berkata, aku dengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan kepada Abu Qatadah bahawa Nabi pernah bercerita, yubaya'u li rajulin bainar rukni wal maqami wa la yastahilla al baita illa ahluhu fa iza istahalluhu fala tas'al an halakatil arabi thumma ta'til habashatu fayukharribuna kharaban la yu'ammaru ba'dahu abadan wa humul ladzina yastakhrijuna kanzahu. Seseorang dibaiat di antara rukun Yamani dan makam Ibrahim. Tidak akan ada yang menghalalkan Baitul Haram kecuali orang Islam. Bila mereka telah menghalalkannya, maka jangan ditanya tentang kehancuran orang Arab. Kemudian datanglah orang Habsyah, lalu mereka menghancurkannya, sehingga Kaabah tidak lagi dimakmurkan selepas itu untuk selama-lamanya. Dan merekalah yang mengeluarkan simpanan Kaabah. Hadis dalam Musnad Ahmad. Seterusnya hadis daripada Abdullah bin Umar, muka surat 184. Yang atas itu pun tak ada matan juga. Yukhribul Ka'batu zu suwaqataini minal habasyati wa yaslubuha hilyataha wa yujarriduha min kiswataha wa laka anni anzuru ilaihi usayli'a ufaydi'a yadribu 'alaiha bimishatihi wa mi'walihi. Kaabah akan dihancurkan oleh Zu Suwaqataini dari Habasyah ataupun Ethiopia. Perhiasan Kaabah akan dilepaskan dan kiswah akan dibuka. Seakan-akan aku melihatnya sedikit botak dan bengkok tulang betisnya. Dia memukul Kaabah dengan skop dan juga cangkul. Nabi gunakan kalimat Zu Suwaqataini dalam kitab An-Nihayah fi Gharibil Hadis wal Athar. As-Suwaiqah itu adalah tasghir daripada kalimat as-saqu, iaitu betis. Kalimat as-saqu ditasghir kerana biasanya betis orang-orang Habsyah itu kecil-kecil saja. Orang Habsyah ni badan besar, betis kecil. Betis dia besar betul mineral saja, tak berapa besar sangat. Kata Abu Hurairah, yukhribul Ka'batu Zu Suwaqataini minal Habsyah. Kaabah akan dihancurkan oleh Zu Suwaqataini dari Habsyah. Hadis dalam Musnad Imam Ahmad. Kata Ibnu Abbas, ka'anni anzuru ilaihi aswada afhaja yanquduha hajarun hajarun, yakni al-Ka'bah. Seakan-akan aku melihatnya berkulit hitam, kedua kakinya bengkok, dia melepaskan batu-bata bangunan Ka'bah satu persatu. Apa maksudnya afhaja, kedua kaki bengkok? Dalam Tartibul Qamus dan juga kitab An-Nihayah, kalimat afhaja dalam Al-Qamus diungkapkan dengan fahaja fi masyyatih. Maknanya adalah tapak kaki bahagian bawah yang berdekatan, sementara bahagian atas pula berjauhan. Dalam bahasa mudah, kakinya pengkor, membentuk huruf O antara betihnya itu. Peha okey, betihnya membentuk O kalau dia berdiri. Ibnu Athir pula berkata, kalimat al-fahju maknanya kedua peha yang jauh. Tidak rapat. Dalam hadis lain daripada Abu Hurairah, fi akhir zamani yadhharu Zu Suwaqataini 'ala al-Ka'bati qala hasibtu annahu qala fayahdimuha. Pada akhir zaman Zu Suwaqatain akan menguasai Kaabah. Abu Hurairah berkata, aku mengira bahawa baginda menyebutkan Zu Suwaqatain akan menghancurkannya. Persoalan yang muka surat 184 di bawah sekali. Timbul persoalan, mungkin ada yang pelik. Bukankah Allah dah berjanji dia akan pelihara Mekah? Iya, betul. Awalam yarau anna ja'alna haraman amina. Dan apakah mereka tidak menyaksikan bahawa sesungguhnya kami telah menjadikan negeri ini tanah suci yang aman? Surah Al-Ankabut ayat 67. Bukankah Allah pernah pelihara Mekah daripada serangan pasukan tentera bergajah? Kenapa tak boleh jaga pula daripada serangan ini? Betul. Jawapan,
Hancurnya Kaabah terjadi pada akhir zaman menjelang datangnya kiamat, ketika di bumi tidak lagi ada orang yang menyebut Allah, Allah. Sampai wah masih lama kalau gitu guys ya. Kalau di bumi orang-orang tidak menyebut Allah Allah lagi tuh kayaknya masih berapa generasi lagi. Kalau generasi kedua ketiga dari kita sekarang mungkin masih bisa beriman, masih banyak yang menyebut Allah, masih ingat ya kepada Allah ya. Kayaknya masih jauh banget ya guys ya. Sebab itulah diungkapkan dalam hadis daripada Sa'id bin Sam'an. Ini hadisnya halaman 185, matan dia tak ada. La yu'ammaru ba'dahu abadan. Tidak ada yang memakmurkannya setelah itu selama-lamanya. Barulah terjadinya penyerangan. Sebenarnya tuan-tuan, tanpa kita sedari, Mekah ini pernah beberapa kali dah diserang sebenarnya. Iya, diserang ya. Bukanlah tanda tu Tuhan tak menjaga. Dia memang pernah diserang. Yang paling dahsyat adalah serangan daripada puak Qaramitah pada abad yang keempat Hijriah. Ibnu Katsir dia dicatatkan peristiwa ini dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Peristiwa ini terjadi ketika musim haji tahun 930 Masehi, tahun 317 Hijrah. Serangan dilakukan oleh Abu Tahir Sulaiman Al-Jannabi. Dia ni pemimpin The Karmatian Republic daripada Bahrain. Dia telah mengarahkan tenteranya serang Masjidil Haram pada hari Tarwiyah 11 Januari tahun 930 Masehi. Orang-orang Qaramitah ini sampai di Tanah Haram, mereka buat havoc, buat bising, kelam kabut, huru-hara di Tanah Haram. Dia rompok orang-orang jemaah haji dan dia bunuh juga ramai jemaah haji ketika itu, dan hampir 30,000 jemaah terkorban. Masya Allah. Dan Abu Tahir telah arahkan pasukannya untuk kebumikan semua korban yang mereka bunuh di dalam Telaga Zamzam. Ya Allah. Dan Telaga Zamzam ketika itu juga telah dihancurkan oleh puak Qaramitah. Telaga Zamzam dimasukkan. Kemudian dia telah perintahkan supaya dicungkil Hajar Aswad daripada tapaknya. Dia siap tanya, mana burung-burung ababil? Masa dia pecahkan Hajar Aswad. Mana burung ababil? Mana batu-batu dari neraka Sijin? Bunuh aku sekarang. Selamat dia tak kena ketika itu. Dia bawa balik Hajar Aswad ke kampungnya di Hajar, di Ahsa. Dia simpan selama 22 tahun. Ya Allah. Hajar Aswad pernah kena curi. 22 tahun tidak ada di lokasinya sekarang. 22 tahun pernah diambil Hajar Aswad itu ya, disimpan di rumahnya. Sampai-sampai itu tadi menantang juga ya guys ya, menantang mana burung-burung ababil, mana batu-batu kerikil dari neraka gitu kan. Karena dulu waktu pasukan gajah kan dilemparin sama burung ababil kan ya. Nah itu dibiarkan aja sama Allah ya. Bila 22 tahun duduk di kampung dia, Bahrain, ambil di kutu buat batu cincin je lah jawabnya. Tak ada tinggal. Yang tinggal sekarang tuan-tuan 8 butir je. Pulang balik. Pulang balik tu pun usaha bersama lah. Ada satu komander dalam Khalifah Abbasiyah, Abu Al-Husain Bajkam Al-Makani. Dia ni Amir Al-Umara ataupun Commander of Commanders. Atas sifat sayang pada agama, dia tawarkan 50,000 dinar untuk bayar kepada Abu Tahir sebagai tebusan Hajar Aswad. Tapi Abu Tahir tolak. Dia sanggup bayar. Selepas 22 tahun pujukan oleh orang-orang Islam, kajian Islam, barulah dia dikembalikan. Dan Hajar Aswad dikirimkan ke Mekah menggunakan satu tunggangan unta saja, tanpa ada halangan. Dan dia tiba di Mekah bulan Zulqa'dah tahun 339 Hijrah, bulan April tahun 951 Masehi. Ada cerita-cerita orang Mekah lah, mereka cerita ketika Hajar Aswad dicuri daripada Mekah nak ke Bahrain, beberapa unta diperlukan untuk menarik dia punya pedati itu. Berat banget. Dan badan-badan serta bonggol unta itu semuanya luka dan bernanah.
Beratnya nak bawa Hajar Aswad. Berat betul. Ya kan itu kan Hajar Aswad itu kan penyedot ya, penyedot dosa-dosa umat manusia di dunia ini kan ya. Katanya sih seperti itu yang aku tahu ya. Jadi dosa-dosa kalau kita cium atau kita pegang Hajar Aswad, sedotnya itu dosa-dosa itu ya. Mungkin karena itu ya, mungkin karena dosa-dosa umat manusia di dunia ini banyak banget gitu kan, jadinya berat gitu kan kalau dibawa sama onta. Tapi masa dikembalikan, sekunta saja bawa. Jadi hak kita cium bagi nak gerak tu, jangan salah cium. Takut cium pelik dia saja. Dia ada buat pelik dia, batu sikit Ya, lah. batunya. Kita bila nak mengenal mana batu betul, mana pelik? Atas nasib je lah masing-masing ya. Atas nasib je lah. Batu sebelum cium tu sapu dulu, tengok mana. Tapi tak ada baru nak tengok tunjuk dia arak derah sikit, yalah haji. Tak ada nak mengenal mana batu betul. Nasib dapat tak dapat sudah. Itulah puak Karamitah. Dalam tesis Master Sulaiman As-Salumi, dia buat Risalah Al-Karamitah wa Ara'uhum Al-Intiqadiyah. Dia buat kajian tentang Karamitah ini. Karamitah ni kelompok fahaman batiniyah. Dia menisbahkan diri kepada Hamdan Qarmid, orang Kufah. Dan fahaman mereka adalah hukum syariat tak ada, yang ada hukum batin, hukum dalaman. Jadi kalau di Malaysia ni kita panggil puak-puak kebatinan ni, orang-orang syariat ni kulit. Kalau tuan-tuan selalu dengar orang cerita, oh kita kulit belaka ni, hak betul dalil. Hati-hati Karamitah punya pahaman itu, kalau tak dibedung, mereka ni ada kecenderungan untuk buat keganasan. InsyaAllah lah itu kerja Jabatan Agama lah menguruskan pokok-pokok ni. Saya kira sekadar itulah. Berakhirlah kita, tanda kecil semua selesai. Alhamdulillah panjang umur. InsyaAllah minggu depan kita akan masuk kepada tanda-tanda besar kiamat pula. Oke, habis guys. React. Padahal sebesar itu kan Ka'bah kan untuk umat Islam kan ya, tapi waktu penghancuran Ka'bah itu masuk ke tanda-tanda kecil kiamat. Ada juga yang bilang kalau itu tanda besar ya. Tergantung penulisan masing-masing lah ya. Ulama yang nulis kajian ini masing-masing ya, kitab-kitabnya ini. Tapi yang aku heran tadi, aku baru tahu guys, kalau batu Hajar Aswad itu pernah dicuri ternyata guys. 22 tahun ya, pernah dicuri dari Ka'bah ke orang itu tadi. Aku lupa namanya itu tadi ya. Pernah dicuri dan dibalikkan lagi. Kenapa ya bisa seperti itu, sampai dia menantang Allah gitu ya, mana burung ababil, mana kerikil-kerikil dari neraka gitu kan ya. Nggak ada juga disimpannya, itu pasti ada hikmahnya. Allah itu membuat yang seperti itu tuh, cerita yang seperti itu pasti ada hikmahnya, pasti ada pelajaran yang bisa kita ambil. Nggak mungkin cuma didiamkan aja, nggak mungkin guys. Tapi aku baru tahu tuh Hajar Aswad itu pernah dicuri guys. Ini juga bagus ceritanya, banyak informasi baru, banyak ilmu baru yang bisa kita pelajari ya guys ya. So nanti kita tengok lagi ceramah-ceramah Ustadz Badli Salahuddin yang bagus-bagus. Jadi stay tune terus di Indo React TV. Dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman sudah menjadi member VIP channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.